Naimbag ken naragsak nga rabii tayo kakabsat. Rabii iti aldaw na santuan. So nga irugi tayo iti agkikinnablaaw iti Happy Sabbath. Ket agyaman tayo kana ako Dios isipud ta imikan na tayo manenda iti nga bundaway tapno agkakadua tayo nga ripaswen ti inadal tayo nga leksyon kada iti nga lawas. Tapno into nubigat iti aldaw nga nasantuan na nagruna iti Sabbath school tayo kakabsat. Either in the church wenno iti pagtangan tayo ket addan tumay iti jay mabalin tayo nga ibingay kada iti kakabsat nga awan iti gundaway da akas kada tayo nga nagkakadua nga naginadal kakabsat. Ket sakbay tayo nga patuloy dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken manang si a Diyos nandan sa bilani. When ayabanda ka nga ama, kasi kay ti Diyos nga ayat ken naayat ka kanakan. Inted mo Diyos digiti amin kasapulat ni kada iti malawas. Umay kami nga ken ka ama nga yaman. Kadagiti sanmi nga babilang na bendisyon inted mo kanakan. Umay kami nga dumawat Diyos iti may sangsangayan. Nga bendisyon iti pannakaawat. Tapno itingkam adalin kata naggapu iti napateg na sao. Ket ama agbalinda kadi nga paset iti na espirituan nga panagbiag. Mausar mi akas pan nakipaset mi iti iglesia. Kana kami nga Diyos iti sirig naggapu katulong. Dagiti tidawatin mi nga pagpakaasi iti namin natin Jesus. Amen. Dahito yung kakabsat iti mauding nga lesson tayo kada ito'y quarterly tayo. Making friends for God, the joy of sharing God's mission. Ket iti Paulo na kabsat, the title of our lesson is A Step in Faith. Sa kuninayunan kabsat, making friends for God. A step in faith and making friends for God. Kada ito'y nga leksyon tayo kabsat, kayat ni Apo Diyos nga ipakaamu kada tayo. Ngayon no maamuan tayo, dayjay sakripisyo nga inaramid na akas ama. Iti panangited na, iti anak na, ti bugbugtong nga anak na ni Apo Jesus. Ken nang nangruna iti panagsakripisyo ni Apo Jesus. Umayto kada tayo kakabsat dayjay tarigagayan nga agaramid tayo nga agpaay iti trabaho ni Apo Diyos. Tadaytay iti sentro na daytoy nga quarter. Making friends for God. Ket iti paset a mayulo kabsat masarakan iti Philippians chapter 2 verses 5 to 7. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, did not consider in robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bond servant, coming in the likeness of men. Nagpintas kabsat dayjay panangiladawan ni Pablo no kasano dayjay panagsakripisyo ni Apo Jesus kakabsat. Kunana ni Pablo nga ni Kristo numampay isuna iti Diyos. Di na inkan kanu kakabsat nga inpada na iti bagina iti Ama. No dikit di iti naramid na si aayat nga nagpakumbaba
iti bagina nga innala na iti anya, kasasaad iti maysa nga adipen a bond servant. Nagbalin a tao, nagparang iti natauan alanga. Kunana ni Ellen White kakabsat iti Desire of Ages, page 131. Kunana kakabsat, never can the cost of our redemption be realized until the redeemed shall stand with the Redeemer before the throne of God. Then as the glories of the eternal home burst upon our enraptured senses, we shall remember that Jesus left all this for us, that he did not only become an exile from the heavenly courts, but for us took the risk of failure and eternal loss. Then we shall cast our crowns at his feet and raise our song. Worthy is the Lamb that was slain to receive power and wisdom and strength and honor and glory and blessing. Itinladawan kaabsat ni Ellen White nga inton no makadano ng dagiti anak ni Apo Diyos, ijay pagarian nga insagana na nga agpaay kadatayo. Inton no adda tayon kakabsat, makita tayo tunday dyan na ilangitan pagarian, the glories of heaven, nga saan pa'y ang nailadawan, tatikunanay ti Biblia, awan pa'y iti nakakita, awan iti makaidescribir iti pintas na. But then, adda tayo tun idjay kakabsat. Kadwa tayo ni Apo Jesus, ipan na tayo di trono iti Ama, ipasyar na tayo kakabsat iti baro nga Jerusalem. Ket kunana ni Mrs. White, inton no makita tayon dagitoy nga pinanawan ni Apo Jesus tapno umaylaeng nga agbalin akas di kunana ni Pablo nga adipen ang naglasag akas kadatayo at ang tao. What strikes me most is Jesus took the risks of failure and eternal loss. Ngem imay ket imay, taapay iti panunot na kabsat ko sika ken iti siya. Ket intun no adda tayon ijay makita tayon dayjay pinanawan na he will know the actual price of his sacrifice. Ketalaen tayo to dayjay inted na nga balangat ngayong kabil na kaditi ulo tayo kabsat, ikabil tayo to iji sa kaanan na. Ket agyaman tayo to, agkanta tayo to. Ta dayjay iti sakripisyo iti Diyos. Tapno maisalakan na, ken maisalakan ka. Dayjay met kakabsat, iti ibagbaga ni Pablo. Ituloy tayo kakabsat nga basaan iti inbaga ni Pablo iti Filipos 2:5 ingana ti 11 ta iti nagunag iti paset a mayulo tayo kakabsat. It is in verses 5 to 7. Irugi tayo kakabsat iti verse 8. And being found in the appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Therefore God has highly exalted him and given him the name which is above every name, that
at the name of Jesus, every knee should bow, of those in heaven and of those on earth and those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of the Father. Anyan nga nagpintas kakabsat. Dayjay inbaga ni Pablo, nagpakumbaba iti bugbugtong anak iti Diyos. Nagtulnog, he obeyed. Ingga nakakabsat nga napan ken ni patay. When uray pay iti ipapatay iti cross. The cross, iti tiyempo ni Apo Jesus is the, anyan, kaslala ikabil tayo tatakap sa little injection, electric chair, when no shooting by firing squad. Diti Pilipinas, awan kakapsat iti death sentence. Awan, ngem ni Apo Jesus, denggan nyo kakapsat, ngem ni Apo Jesus, nagtulnog, natay, uray pay, dayjay ipapatay na iti krus. Suruten tayo ni Apo Jesus kakabsat. Manipod ka dayjapan nakasentensya na ididawatanan dagiti tattao kuna na crucify him. In pabaklay da kenkwana dayjay nga cross nahan kumang agpaay kenkwana. Agpaay kuma ken ni Barnabas. Ket manipod ka dayjay nga kalsada. Ijay ayan iti nakasentensyaan na nga napan ijay Golgotha. The hills of skulls nga isuna iti Calvary kapsa. Ninaganan da iti Via Dolorosa. The road of suffering. Inpakita ni Apo Diyos nga adda iti anak na nga nagpakumbaba, nagtulnog. Dahil pa nagpakumbaba na, dahil pa nagtulnog na naibabain. Sinipsipat da, tinuptupraan da. Pinagsawsawan da, pinagsalsalawasawan da. And when he was hanging on the cross, inlansada pa'y iti nagbaitan iti duwa a kriminal. Saan da nga napnag, inalada da dya kawaskan pagananay nakit sa danto. They cast lots. Idi ngumawaw ay thirst ko na. Saan na danom impainom da? No di ka di dispong mang inkabil da iji may nga kayo inpasagupsap da. Iti suka. Sada indalan kakabsat kaday jayin nga agbitbitak nga namagaan gabipig day Diyos. Saan da pa'y anapnek? Tapno siguraduan dan nga isuna kat natay. Iti may nga Roman soldier induyok na day spears iti bakram na. Kat nagayos iti danong ken iti ikunanan ni Pablo nagpakumbaba. Nagtulnog ni Apo Jesus. Gapukan niya. Gapukin ka. Itinlaw lang magkakabsat iti SDA Bible Commentary Volume 7, page 154. Kaday ito yung ipakita ni Pablo. This places Christ on an equality with the Father and sets him up far above every power. Paul stresses this in order to portray more vividly the depths of Christ's voluntary
humiliation. At datoy ti Ama, karukod na wenno kapantay na iti Anak. The eternal God, the immortal God, the omnipotent, omniscient, omnipresent God, ti Ama ken ti Anak, they are equal. Ngem ni Apo Jesus nagpakumbaba. Nagbalin akas maisa kada tayo. Intun no maamuan iti maysa nga tao. Daytoy nga self-sacrificing love ni Apo Jesus. Anya iti mapasama. Kunana iti pagleksyonan tayo kabsat, we are to love as He loved. Serve as He served, and minister as He ministered. At kakabsat iti duwa nga example nga inted iti pagleksyonan tayo. Umuna ni Pedro. Ni Pedro, ammo tayo iti kapadasan ni Pedro kakabsat. Ni Pedro ket natured. Iti turid na is naggapu iti bagina kamsa. Self-confidence. Turid nga naggapu iti bukod na apigsa. Na iturid na pay nga dinawat ken ni Apo Jesus nga magna iti rabaw iti danum ket nagna. Na iturod na pay nga inbaga ken ni Apo Jesus. Kalpasan nga inbaga ni Apo Jesus nga amin to ket mag-aglikod. Kunana ni Pedro, saan ako? Numapan ka pagbaludan, sumuro ta. Numapan ka ken ni patay, sumuro ta. Kunana ni Apo Jesus ken ni Pedro. Pedro, among ambuti maging. Do not trust on yourself. Sa inbaga ni Apo Jesus, Pedro, sakbay paying agtarao iti manok iti may kat ito na ilibak naktun iti mamit. That night, idin nga kakabsat iti pangukuman ni Apo Jesus, mamitlo nga inlibak ni Pedro ni Apo Jesus. Ket idin nga nagtarao ken dayjay kawitan. Peter knew how foolish he was to trust on himself. Ngem ni Apo Jesus, anyan iti panagayat na ken ni Pedro. Tay din nga nagungar, kunana ni Marcos, inbaga na kadigitiyay nga nagparangan na nangru na kadigitiyay nga babae. In kayo kat ibagayo kadigat adalan. Ken ni Pedro. Jesus specially mentioned Peter. Tapay. Adda iti role kakabsat ni Pedro iti panakaiwaragawang iti banghelyo nga kayat nga ipaaramid ni Apo Diyos kenkwan. Basahan tayo iti kapadasan kakabsat. Iti Juan 21 verse 15. John 21, 15 to 19. So when they had eaten breakfast, Jesus said to Peter, Simon, son of Jonah, do you love me more than this? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, feed my lambs. He said again a second time, Simon, son of Jonah, do you love me? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, tend my sheep.
He said again to him the third time, Simon, son of Jonah, do you love me? Peter was grieved because he said to him the third time, do you love me? And he said to him, Lord, you know all things. You know that I love you. And he said to him, feed my sheep. Ayatin nga kabsat. Nadanon ni Apo Jesus, digiti adalan nga impanguluan ni Pedro, ijay baybay, the Sea of Galilee. Pumarbangonan, awan, itinakalap da. Pagamulangan, nagparang ni Apo Jesus, ijay takdang. Nagdamag kat adda ka din, iti malutoyo, nga pamigat. When ti kayat ng sawan, adda ka di, itinakalap yu. Insumbat, digiti adalan, awan na. Kit kunanan ni Apo Jesus, isaruwag yu, dayta iket yu, iti akin kanlawan apaset na balo. Peter could have, ni Pedro kumakabsat, makirin na son, kumakina po Jesus. Tani Pedro experience nga agkalkalap. Naputid laeng dayjay panagtrabaho na akas fisherman, iti uneg iti talo ket kagudwa nga tawen, tas simurot ni Pedro ken dagiti dadto mga adalan ken ni Apo Jesus. Idin nga natayin ni Apo Jesus, they went back to their livelihood, fishing. Kasano ka nga ag-fishing iti baybay, addakan ijiig iti baybay. Daldalusan yon dadya iket nga awan iti natabukol. Nang nangruna kitdi, nagbanawagan iti init iti daya. Fishermen knew nga iti kapintasan kakabsat nga panagkalap, either by panagbanliit, panagpana, wenno panagtabukol iti baybay. Ket isu iti nasitngay. That is the tradition. Ngem ammo kakabsat ni Pedro, ammo dagiti adalan nga ni Apo Jesus no isu iti nangibaga, masapul atong panen. Ket tinungpalda, ket insaruwag da kakabsat, dayjay tabukol da. Ket iti kaadu iti naalada, saan dan ang maibagkat, idi ingkabil dan kakabsat digiti lames iti balutuda, lumnad, kaaduna iti natabukulan da. Inayabanda digiti kakadwa daw, may kayo ko na sobran digiti nata. And with their rejoicing experience, at dadan jatadang, so tikunanan ni Juan, ket kalpisanda nga panang ngan iti pamigat. After breakfast, kinatungtungan ni Apo Jesus ni Pedro. One question repeated 3 times. One answer repeated 3 times. Dahil nga question, Pedro, anak ni Juan, ay ayaten na kadi. Tisungbat ni Pedro, wen ako. Ititunggal panagsaludsod, ket ititunggal panagsungbat ni Pedro, adda itibilin ni Apo Jesus. Itibilin ni Apo Jesus ket kunana, ay wanam dagiti urbon nga karnero. Feed my lambs. Urbon. Sana ninayunan kakapsat iti mamindua. Feed my sheep.
ay wanam dagiti karnero. Very important day tuwing ipagpakita ni Apo Jesus Kamsa that in the church, the whole service of the church must be centered sa laeng nga agpaay kadagiti nataengan dagiti karnero. Uray pay dagiti urbon a karnero, the lambs. Ken ni Apo Diyos importante dagiti anak tayo. Dati kunana suffer little children to come unto me. Tunadadto makakabsat, daytoy iti umay nga pagdidibatyan dagiti daduma nga papasto. Mano na ba pisaran? Report da ke damit pastor iti 20. Kita man ta report mo baro when I was president. 20 kinsimet iti ubing 5 iti nataengan. Then I realized that kunana ni Apo Jesus, feed my lambs. Feed my lambs. Naimbitara na kakabsat nga mapan ijay San Roque, ijay San Manuel, Pangasinan. Aday ti church tayo dijay. We are very happy to di akis. Di kita kasawang nga ito, doktor kanti pamilyada. In donate the degelote, they also help with the church. For years, narigat kabsat nga mang-convertir ijay San Manuel. It was a devout, close town with so many religions there already. God bless His work in San Manuel. Idi sakbayak nagretero kabsat. Malagip ko di San Manuel, ti kaduan nga mababautisaran. Big. There are lambs, children. Ada di pa nag-aangaw minuto dumang pastor. Tinakambal mo ba roon, pastor, ka fingerlings. Big lambs, fingerlings. Ngami din na imbitaran na kabsat na amuan iti binalunan church kati kunada. Hana. Ni pastor akit umay iti binalunan. Da kayo nga taga San Manuel, umay kayo dito San Manuel because binalunan is the mother church. And the elder, iti San Manuel, consented. Dagitoy kakabsat nga agasawa, they are professional teachers and they are teaching in a national high school iti binalunan. Volunteered nga manipod iti binalunan, tadu leadership iti binalunan, apanday iti San Manuel. And they trained these children so well. They took by heart the inbaga ni Apo Jesus ken ni Pedro. Feed my lambs. Feed my lambs. I wanan you dagiti urbon ko. Idinapan kami nakigimong iti binalunan church. Nagsiddaawak takaduan a participants. They are young people. And they are the young people of San Manuel Church in San Roque. Dagiti ubing, idinaaywananda, isudan iti mangidaldalan iti panagkangkanta. Isudan ti agkangkanta, isudan iti agkararag, isudan iti mga ramid ti programa. And I thank binalunan and I thank the gijay nga kaabsat ijay ko na thank you very much ta inaywanan niyo dagiti urbon niya Diyos.
Kakabsat ko, intun no umayen dayjay a kinapudno iti panagayat tayo ken ni Apo Dios. Digijay nga kukuha ni Apo Dios. Isunto iti aywanan. Iti may kadua kabsat nga example isu ni Pablo. EJ Acts chapter 9 na iladawan kakabsat dayjay conversion ni Pablo. Iti may sangal daw ni Saul, hampela Pablo nagan na iti, napan kadigiti papadi, the high priest, iti Jerusalem. Tanaamon da kabsat nga idadjay Damascus at dandagiti mabukal nga iglesia di jay nga pasurot ni Apo Jesus. Inikan kakabsat dagiti papadi iti authorization ni Saul nga apan nang alaen sanan to iyawid no mabalin na pay nga iyawid dagijay nga Kristiyano tapno isuda kabsat ket maidadanas. Ket idin nga dayjay dalan nagparang ni Apo Jesus kenkwan. Kunanan ni Apo Jesus, Saul, Saul, why are you persecuting me? Ket ni Saul, si Mumba, Apo, sino ka? Ket kunanan ni Apo Jesus, siya ni Jesus nga idadanes mo. Saan mo amabalin akong taran? Dagiti nataden. And Saul became blind and speechless. Ket uneg iti talong nga aldaw saan anangan ken iminom. Basahan tayo kabsat iti verses 15 and 16 iti verse 9, chapter 9 iti Acts. But the Lord said to him, go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before the Gentiles, kings, and the children of Israel. For I will show him how many things he must suffer for my sake. At dato'y kakabsat kinatungtong ni Apo Diyos ni Ananias, maysa nga disipulos na ijay Damascus. Kunana ni Ananias, Apo, kunana ammo ni Saul. Tidamag nakadanong kada kami, ni kabsat ni Esteban, Apo, pinatay na gapo ka ni Saul. Ibaunak itatangamapan ka ni Saul. Yung tikunanan ni Apo Diyos, mapangka, ta isu pinilik nga agserbi kanya. Tapno'y tinagan kukit maiwaragawag kadagiti hintel, kadagiti ari, ken dagiti anak iti Israel. Ket masapul kunanan ni Apo Diyos, Apo Jesus, nga ipakita tuken kuana dagiti amin asagabaen na gapo kanya. Dinapan ni Ananias, God restored the sight of Paul. God restored the speech of Paul. And God used Paul as his chosen vessel. Kadayjay nga panagserbi kakabsat ni Paul nga agpaay ken ni Apo Diyos. Oh, how many humiliations did he get? Nagsagaba kakabsat.
ngamdenggan nyo dahi inbagana kenit Timothy. It is 2 Timothy chapter 4, verses 6 to 8, insurat ni Pablo. For I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on that day. And not only to me, but also those who have loved His appearing. Anya iti kunana ni Pablo kapsat. Inaramid ko amin ang kabailan iti salisa. Nadanon kun iti pagpatinggaan iti lumbak. Nagtalina edak iti pamati. At the end of his life, nagpintas dahi bagana. Inaramid ko amin ang kabailan. Nagtalina edak iti pamati. I have finished the course. Sana inraman. Sino inraman na? Iti kunana. Saan laeng nga agpaay kanya. No dikit kadagiti amin asiaayat nga agururay iti ay ni Apo Jesus. Inraman na kakabsat ko. Nga si aayat nga agururay iti ay ni Apo Jesus. Nga intun no umay ni Apo Jesus. Ket no makipagsagaba tayo nga agbirok kadigiti gayiban tayo nga agpaay ken ni Apo Dios. Ni Apo Dios ited nanto kabsat dayjay ragsak. Nga nakipaset tayo. Iti misyon nga inted na iti anak ko. Isu iti pan na kaysalakan dagiti madapaso. Dayjay nga balangat, dayjay a korona nga ninamnaman ni Pablo. Namnamaet nga agpaay kanya kinkanya. Ngem kada tayo ngay kakabsat itata. Naadar tayo no anya iti inaramid dayjay sacrificing love ni Apo Jesus ken ni Pedro ken ni Pablo. Datayo ngay man. I would like to read The Desire of Ages, page 347. Kunana ni Ellen White. Our confession of His faithfulness is heaven's chosen agency for revealing Christ to the world. We are to acknowledge His grace as made known through the holy men of old. But that which will be most effectual is the testimony of our own experience. We are witnesses for God as we reveal ourselves in the working power that is divine. Anya ti balakad ni Ellen White. Anya balakad niya. Intunno apan tayon nga agtrabaho. Gapunta nakita tayon dayjay nga ayat ni Kristo nga agpaay kada tayo. Iti bagatay laeng kakabsat. Dayjay kinamatalek iti Diyos. Kadayjay panangisalakan na kada tayo. Iti baga tayo kabsat dagayjay at testimonya tayo gapu kadayjay kinamatalek ni Apo Diyos kada tayo. Ket tulungan na tayo tun ni Apo Diyos. We will be working with a power that is divine. Idi ni Pedro ti Mager,
iti may sangal daw, 3,000 iti nabaptisa. But when the great harvest will come, datayo kakabsat, nagijay nga ibaon ni Apo Diyos na agad. Kunana ni Ellen White, where there is one conversion, there will be thousands. Taapay, intunno agpausartay ken Apo Diyos. Ni Apo Diyos kakabsat with His divine power. Usaren nanto iti iglesia na sikaken iti siya. As bibilan. I am longing for that day. More of so. I am longing to be in heaven. Makita to da di kinaranyag di pagarian iti Diyos. Makita to da di nga pinanawan ni Apo Jesus. Makita to maamuak tong da di dakkel a sakripisyo ni Apo Jesus. Agkakadwa tayo to di jay kakabsat babaen ti parabor ni Apo Diyos. Ket agkakadwa tayo to nga mangikat kadigdi balangat tayo. Ket ipantay to iti sakaanan ni Apo Jesus ket agdaydayaw tayo to ken buwan. Apay nga datay di jay. Wenten salakan datay. Ken nakipaset tayo. Kadayjay trabaho iti pannakaisalakan. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon kada iti inadal tayo iti 1/4 kakabsat. Laglagipin nyo, datayo digijay nga mensahero ni Apo Diyos. Apantay makigayan, tapno digijay gayiman tayo, mayam-amu tayo ni Apo Diyos. Ti kararag ko, let the divine power of God be with us as we work for Him in the salvation of souls. Pagkararag tayo. Agyaman kami ama iti leksyon ng mo kada kami. Saan laing itatang lawas. Nudikit di dayto si bubukal akwarter Diyos. Agyaman kami iti talek ng mo kada kami. Nga kalpasan nga insalakan na kami. Kalpasan nga mo tilawag kada kami. Ibaon na kami o Diyos. Tapno agbalin kami nga mensaherong nga mangibagay tinaimbagadama iti panakisalakan. Tulungan na kami, Ama. Ipakitam dadya nga ayat nga nagkabutin. Ipakitam met o Diyos dadya ayat ni Apo Jesus nga isu iti nagsagabang nga agmay kada. Tulungan na kami, Ama. Bendisyon namin. Dagiti kakabsat nga kadwami nga nagatat ang rabi. Bendisyon namin iti iglesia ti sangalubungan o Diyos. Anyan nga nagsayaat, ipamindisyon mo kada kami. Repetin na kami iti sibibilag mo panagpamati. Itinagan na po na Jesus dinawat ni dito. Amen. Ganan umay nga kwarter kakabsat barong nga leksyon tayo tumanin. Iti paulo na education. Iti adadali kon kakabsat di ito nga leksyon, nagpintas. Nga digijay gayam nga panagadal tayo either formal or informal education must bring us closer to God. Ganan umay nga Sabado, nga Apo Diyos, timang bendisyon kada ka. Ng magarami tayo namin.